橋方面行きが8両で参ります。危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。11番乗り場の電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。21時39分発普通鶴橋京橋方面行きは11番乗り場から発車します。22時20分発関空紀州路快速関西空港和歌山方面ごぼう行きが8両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。前4両は関西空港行き、後ろ4両はごぼう行きです。1番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。
まもなく福島です。お出口は右側です。福島を出ますと次は西九条に停まります。この電車は関空快速関西空港行き、紀州路快速和歌山行きです。次は西九条です。西九条を出ますと次は弁天町に停まります。Thank you for using JR West. This is the Kansai Airport Rapid Service bound for Kansai Airport and the Kishuji Rapid Service bound for Wakayama. The next stop is Nishikujo, station number O14. After leaving Nishikujo, you will be stopping at Bentencho. 阪神 Line. After leaving Nishikujo, you will be stopping at Bentencho. お
停車中の電車は0時3